Doa bukan hal yang sepele. Doa merupakan perkara yang cukup berperan penting akan keberhasilan geutanyoe bersama. Ingat, lagée nyang lôn bicarakan meunoe, geutanyoe watée keutrok keunoe tajak beuet, nyang pertama nyang harus tapike adalah kerja keras, kerja cerdas, kerja ikhlas, dan yang terakhir adalah doa. Insya Allah, meunyoe nyan na tapeubuet, geutanyoe akan geupeutrok lé Allah bak lagée nyang tacita-citakan. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Yang mulia dan yang paling geutanyoe muliakan, yaitu ayahanda rohani geutanyoe bersama, abi beserta keluarga. Yang geutanyoe mulia, yaitu para dewan guru yang mantong setia untuk terus mendidik dan membimbing geutanyoe bersama, dan yang kami cintai, para talabah yang ka berhadir pada malam yang sangat berbahagia nyoe. Para talabah sekalian, yang pertama sekali, geutanyoe uroe nyoe harus tabersyukur karena pada uroe nyoe, pada saat nyoe, lé geutanyoe mantong geupeurôh dalam golongan ureuëng muta'allim, mantong geupeurôh geutanyoe keupada ureuëng nyang meununtut ilmu peungeutahuan agama. Karena le that-that ureuëng di luar sana, mereka tidak mengerti ilmu pengetahuan agama. Ureuëng nyan hana muphom masalah seumbahyang, hana muphom masalah puasa, tapi ureuëng nyan hana lé geujak beuet lagée nyang geutanyoe peubuet jinoe. Para talabah sekalian, maka karena nyan kheueh patut oleh geutanyoe tabersyukur. Dan kemudian, watée keutika geutanyoe uroe nyoe ka trok keunoe teumpat nyoe untuk tajak beuet, tajak meurunoe iéleumé agama, ada beberapa hal nyang peureulée geutanyoe seumike supaya trok lagée nyang tacita-citakan. Geutanyoe uroe nyoe nyang ka jeuet keu ureuëng nyang meununtut iéleumé, barô akan berhasil geutanyoe meunjadi ureuëng nyang muphom teuntang iéleumé. Nyang peurtama, lé geutanyoe harus na keureuja keras. Tanyoe tajak beuet, taakui ataupun han, i tanyoe tapeureulée untuk jeuet. Salah saboh syarat untuk geutanyoe jeuet teuh keu iéleumé, geutanyoe harus keureuja keras. Tameuulang, tajak beuet beuyakin bak nyang geuyue meuhafai tameuhafai. Kiban tameuulang, kiban keureuja keras, beutamuek kitab. Geutanyoe deungon kitab beulagée sahabat seujati, hana peureunah teupisah deungon kitab. Watée taneuk éh, sigohlom taéh tamat kitab. Watée tabeudôh éh, sigohlom tajak barangkaho tamat kitab. Rab seuluruh keugiatan nyang geutanyoe peubuet, geutanyoe sabe meuikat deungon kitab. Nyan meunyoe lagée nyan tapeubuet, insya Allah geutanyoe akan trok lagée nyang tacita-citakan. Peue nyang tacita-citakan trok, peureulée beujeuet, insya Allah jeuet. Nyoe nyang peurtama nyang harus taseumike lé geutanyoe. Putra, geutanyoe harus kerja keras. Nyang keudua, nyang harus taseumike lé geutanyoe nyang teungoh tabeuet, yaitu kerja cerdas. Ureuëng beuet le, tapi ureuëng nyang beurhasil hana le. Pakon? Salah satu alasan nyang cukup mendasar, karena mereka kurang cerdas dalam membagi waktu, kurang cerdas kiban cara untuk dimeurunoe nyang paleng maksimal. Nyoe nyang peureulée lé geutanyoe taseumike. Tanyoe beucerdas, kiban beucerdas? Beucerdas bak tabagi watée. Pajan watée nyang paleng teupat untuk tameuulang? Pajan watée nyang paleng teupat untuk tameuhafai? Di sampéng lé geutanyoe juga harus punya akal nyang cerdas, zakiyah. Geutanyoe udeb i donya nyoe, seubahagian manusia memang dari lahé phon ka cerdas. Nyan na seubahagian faktor keuturonan. Lheueh gobnyan cerdas, tapi keumudian geutem useuha lom, nyan akan jeuet keu ureuëng nyang sangat cerdas. Keumudian geutanyoe uroe nyoe, mungken seubahagian na nyang kadang hana cerdas. Tapi beuyakin, meunyoe geutanyoe meusunggoh-sunggoh, seuréng taasah utak geutanyoe, seuréng tameuulang, seuréng tameuhafai, dari hana cerdas, geutanyoe akan jeuet keu ureuëng nyang cerdas. Maka meunyoe peureulée geutanyoe beujeuet dan trok lagée nyang tacita-citakan, geutanyoe harus beucerdas. Cerdas membagi waktu, cerdas nyang na pada diri geutanyoe, jeuet dari bawaan ataupun cerdas nyan nyang talahirkan dudoe lewat keusungguhan tanyoe watée tabeuet, lewat keusungguhan tanyoe watée tameuulang. Beurikutnya, geutanyoe uroe nyoe nyang ka trok keunoe, nyang ka tajak beuet keunoe, nyang harus taseumike, yaitu bak geutanyoe ureuëng beuet harus ada keureuja ikhlas. Geutanyoe tajak beuet harus ikhlas, bukan karena-karena, tapi karena khusus karena Allah. Tajak beuet kon karena untuk jak ipujoe. Tajak beuet kon karena jak malem dan kemudian tamanfaatkan malem geutanyoe untuk taharapkan donya, kon. Tapi tajak beuet lé geutanyoe karena semata-mata ikhlas kepada Allah. Tajak beuet karena jak jeuet. Tajak beuet karena nyoe peurintah Allah. Tajak beuet karena nyoe peurintah Nabi. Nyan harus tatanom lam até tanyoe. Meunyoe geutanyoe na keureuja keras, na keureuja cerdas, keumudian na keureuja ikhlas, insya Allah geutanyoe akan tareumpok peue nyang tacita-citakan. Teutapi meunyoe nyan hana untuk tareumpok peue nyang tacita-citakan, nyoe sukar. Dan sebagai nyang keuterakhir, nyang harus na pada geutanyoe adalah doa. Doa berperan cukup penting dalam keberhasilan geutanyoe peununtut ilmu. Baik doa nyan dari droe teuh, doa nyan dari ureuëng chik, doa nyan dari gurée, maupun doa nyan datang dari ureuëng-ureuëng nyang terdekat deungon tanyoe. Maka doa bék taanggap sepele. Doa nyoe berperan penting untuk keberhasilan geutanyoe, untuk trok geutanyoe bak lagée nyang tacita-citakan. Jameun di Iran, hana salah teuingat ulôn tuan, na sidroe aneuëk muda lam saboh keuluwarga. Gobnyan punya keterbatasan. Ureuëng buta. Anggota jaroe cedera. Aki hana gét paih. Seuhingga gobnyan dalam rumoh seuréng diejek lé ngon. Seuring diejek di keuluwarga geuh. Dalam keuluwarga diejek lé keuluwarga. Dalam lingkungan luwa diejek lé ureuëng nyang na dalam lingkungan nyan. Bahkan leubeh seuring gobnyan di rumoh karena kondisi gobnyan nyang cukup terbatas. Di rumoh meunyoe kheun tanyoe nyan peue, ya, awak droe nyan, nyan hana roh, hana roh. Seuring tanyoe kadang na ngon teuh nyang hana gét, na keukurangan, seuring taejek. Droe keuh hana roh jak, kamoe jak. Droe keuh hana bahagian, di kamoe na bahagian. Kan seuring nyan. Begitulah cerita aneuk muda nyoe. Meunan cit lam keuluwarga. Nyang laén kaya-kaya, tapi gobnyan hana péng, gasien. Di ureuëng seubahagian pih tetangga gobnyan, gobnyan hana diperhatikan dengan perhatian yang khusus, tapi keu keluarga-keluarga yang laén, keu abang-abang, keu adék-adék, na perhatian yang khusus. Bahkan leubeh sering dikalon dengan kalon nyang hana gét. Tapi kemudian, aneuk muda nyoe meudoa. Peue meudoa? "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi, ya Allah, lôn beumeurumpok jodoh ureuëng inong nyang paleng tari. Lôn beumeurumpok ureuëng inong nyang paleng salihah. Lôn beumeurumpok ureuëng inong nyang paleng kaya. Lôn beumeurumpok ureuëng inong nyang bangsawan." Seucara adat, sang hi mustahil aneuk agam bunoe nyang gobnyan mata buta, anggota jaroe ceutra, laén pih cukup teubatas. Meunyoe nyan doa, sang seucara adat hana mungken. Leubeh kureueng seukitar 30 uroe 30 malam, tieb-tieb lheueh geuseumayang geumeudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, neukirém, ya Allah, keu lôn sidroe dara barô nyang tari, sidroe dara barô nyang cerdas, sidroe dara barô nyang kaya, sidroe dara barô nyang beurasal dari keuturonan bangsawan." 30 uroe 30 malam lamanya beliau berdoa. Kemudian, apa yang terjadi? Allah memberitahunya lewat mimpi. Putra geumeulumpoe, singoh beungoh asoe lumpoe. Neutulông jak sigoe u gampông seublah. Meunyoe surah geutanyoe, meunyoe inoe Palda, jak u Paloh Gadeng. Na gampông nyang nama jih Paloh Gadeng. Inan na sidroe aneuk inong nyang cukôp tari pada masanya. Inan na sidroe ureuëng inong nyang cukôp cerdas pada masanya. Inan na sidroe ureuëng inong aneuk bangsawan. Leungkap. Geukheun lam lumpoe ureuëng bithée. Singoh neupeugah bak ureuëng chik neuh untuk neujak eu ureuëng inong nyan keu droeneuh, dan nyan akan menjadi istri droeneuh di kemudian harinya. Trap teukeujot geuh, kemudian azan suboh, kemudian berangkat beliau bersama dengan ayahnya ke masjid untuk salat suboh berjamaah. Kebetulan aneuk muda nyoe di sampéng jeumot bak meudoa juga ahli ibadat. Walaupun gobnyan punya keterbatasan, tapi gobnyan ahli ibadat. Watée lheueh geuseumayang suboh, lheueh wirid-wirid, geuwoe u rumoh geuh deungon ayah. Dalam peurjalanan geupeugah bak ayah, "Ayah," gobnyan ureuëng hana leupah sahoe jiôh-jiôh that. Meugampông sampéng rhah na geuteupeue nan. Tanyong bak ayah geuh, "Ayah, peue na gampông Paloh Gadeng inan?" "Na." "Peue na si inong nyoe inan?" "Na." "Peue nyoe aneuk raja keu nyan?" "Na." "Peue nyoe ureuëng kaya keu nyan?" "Nyoe." Teungku nyang ilumpoe teunyata sisuai. Ureuëng inong nyang ilumpoe nyang geugambarkan dalam lumpoe na di gampông seubeulah. Salehahnya, cerdasnya, kayanya, dan berketurunan-keturunan bangsawan. Peugah bak ayah geuh, "Ayah, uroe nyoe si inong nyan neujak eu keu lôn." Teukeupak ayah. Geu-eu si inong nyan, geubayangkan aneuk geuh, hana mungken. "Hai aneuk, bék ka teumalée lôn. Lôn bék ka teumalée, ka teumalée ngon cara laén mantong. Bék deungon nyan." Peue kheun aneuk muda nyan, "Ayah, nyan lumpoe lôn beuklam. Dan lôn yakin, memang insya Allah akan trok lagée nyang tacita-citakan. Dan nyan kheueh nyang lôn doakan seulama nyoe." Geupeugah dayah, "Bèk aneuk, bèk aneuk, kon nyang lumpoe kon nyan." Tapi karena geukalon aneuk, sangat yakin watèe geuutarakan bak gobnyan. Akhirnya geupatéh di haba aneuk. Kemudian lheueh trok rumoh, geusiap-siap, geupakèk bajèe, kemudian beurangkat uroe nyan langsong untuk menuju bak rumoh raja. Nyang raja nyan na aneuk inong, nyang aneuk inong nyan cukup saleh, cukup cerdas, dan teuntèe jih kaya. Watèe trok keunoe rumoh nyan, peue nyang teujadi? Geukheun, "Assalamualaikum." Kemudian, "Waalaikumsalam." Buka pintoe. Keubeutulan raja langsong nyang buka. Geupeursilahkan aneuk muda tersebut bersama dengan ureueng chik gobnyan untuk geuyue duek bak kursi. Watèe geuduek, berbincang-bincang, kemudian tamong dalam persoalan pokok. Geupeugah teuk lé ayah ureueng aneuk muda that nyoe, "Nyoe, wahai raja, nyang peurtama lôn lakèe meu'ah beurayeuk that. Nyoe mungken hana pantas untuk lôn sampaikan bak droeneuh, hai raja. Tapi apapun cerita jih, nyoe suwah lôn sampaikan, karena nyoe peunteng untuk aneuk lôn." Geutanyong lé raja, "Peue na, tuan?" Kemudian geusampaikan teuk, "Uroe nyoe deungon jaroe ateueh ulèe 10 jaroe, 10 jaroe, peue takheun nyoe? Jaroe ateueh ulèe ban 12 jaroe, lôn lakèe meu'ah beurayeuk that, neubi aneuk droeneuh untuk menjadi istri aneuk lôn." Kemudian ekspresi raja nyan biasa-biasa mantong. Artinya hana teukeujot that. Lé ayah ureueng aneuk muda nyan, kata, maksudnya biasa-biasa mantong. Hana keujot, justru geukhém raja nyan. Dudoe geusampaikan bak ayah aneuk muda nyan oleh raja tersebut, "Wahai tuan, beuklam, ilôn lôn lumpoe. Putra lôn lumpoe bahwa uroe nyoe akan trok sidroe aneuk muda nyang mata jih buta, jaroe jih cedera, dan punya keterbatasan lainnya. Dan uroe nyoe aneuk muda nyan dijak lamar aneuk lôn. Lam lumpoe lôn deuh bahwa aneuk muda nyoe kheueh nyang gèt nyang akan mendampingi aneuk ulôn tuan." Masya Allah. Lumpoe aneuk muda dengan lumpoe seorang raja, hubungan jih cocok. Dudoe kemudian geukheun lé raja nyan, tapi hadak peue barangkapeue. Karena nyoe menyangkut dengan aneuk inong ulôn tuan nyang cukup lôn sayang, nyang cukup lôn cinta, keuputusan nyoe hanjeuet bak lôn. Tapi keuputusan nyoe taseurahkan bak aneuk ulôn tuan. Keumudian geulakée idin, geujak bak kama aneuk geuh lé raja nyan. Keumudian trok keunan geusampaikan bak aneuk, "Hai aneuk meutuwah, ipat dikeue na sidroe aneuk muda. Ciri-cirinya mata buta, jaroe cedera, dan nyang laénnya punya keterbatasan. Le kureueng, adak ijak hana gét timang." Nyoe surah geutanyoe. Putra manayah, uroe nyoe aneuk muda nyan dijak lamar droe keuh hai aneuk meutuwah. Putra ijaweueb lé ureueng inong nyan, "Ayah ulôn tuan, nyang cukup lôn hormati, beuklam, ilôn lôn lumpoe nyang sama, bahwa uroe nyoe akan trok sidroe ureueng agam nyang ciri-cirinya buta, jaroe jih cedera, dan punya keterbatasan nyang laén, akan meulamar ulôn tuan. Dan deuh lam lumpoe ulôn tuan bahwa ureueng agam nyan kheueh nyang akan membahagiakan lôn dan ipeutrok lôn sampoe án singoh u syeuruga." Masya Allah. Nyan lewat cerita nyan putra nyang tajeuet tacok keusimpulan. Doa bukan hal yang sepele. Doa merupakan perkara yang cukup berperan penting akan keberhasilan geutanyoe bersama. Maka karenanya, bék dua-dua geutanyoe meudoa. Meudoa keu droe, meudoa keu ureueng chik, meudoa keu gurée, dan teruslah meudoa kepada ureueng-ureueng nyang geutanyoe cintai. Karena doa nyan akan membawa dampak positif kepada geutanyoe nyang mendoakan. Dan meunyoe geuteurimong lé Allah, juga akan membawa dampak positif kepada nyang geutanyoe doakan. Ingat, lagée nyang lôn bicarakan meunoe, geutanyoe watée keutrok keunoe tajak beuet, nyang peurtama nyang harôh tapike adalah keureuja keras, keureuja cerdas, keureuja ikhlas, dan nyang teurakhir adalah doa. Insya Allah, meunyoe nyan na tapeubuet, geutanyoe akan geupeutrok lé Allah bak lagée nyang tacita-citakan. Mungkin nyan mantong nyang dapat lôn sampaikan pada malam nyoe. Mudah-mudahan pertemuan geutanyoe malam nyoe menjadikan pertemuan yang berkah dan diridai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Jinoe tabeuet jaroe sigoe sapoe untuk tameudoa.